Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Wa qala aidan, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa qala alaihi salatu wassalam, ma naqasat sadaqatun min malin. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para syaraif, para alim ulama, wabil khusus pimpinan Pesantren Asy-Syafi'iyah NU, Ayahanda Tuan Guru Haji Abdul Bari. Mari kita sama-sama mendoakan mudah-mudahan sidin selalu diberikan kesehatan, keafiatan, keberkahan dalam umur. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan para asatiz, asatizah atau dewan guru Pesantren Asy-Syafi'iyah NU Alabiu. Para hadirin hadirat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, mari kita senantiasa mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dengan limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya pada malam hari ini, di tengah cuaca yang alhamdulillah kita syukuri cukup memberikan kenyamanan untuk kita berataan. Dan kita aminakan doa dari panitia tadi, kita meminta kepada Allah mudah-mudahan tiga malam ini dahulu nah, kita minta jangan hujan dulu di sini. Boleh aja meminta ya kalau ayahanda lah. Minta kepada Allah mudah-mudahan tiga malam dari malam Jumahat ini sampai malam Ahad kena, sampai tuntung acara kena dulu hujan. Ulun ni bukan orang nang bisa memindah hujan, kada, cuma berdoa aja. Itu mudah-mudahan tuh niat kita baik berataan. Para hadirin hadirat rahimani wa rahimakumullah. Salawat dan salam tidak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga sidin, sahabat, kerabat, tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Malam ini kita bersama-sama berhadir di tempat ini dengan niatan pertama silaturahmi. Kemudian kita berkumpul di sini sama-sama niat juga untuk memberikan walau sedikit daripada rezeki kita yang kita niatakan, baik itu pian metukar di warung amal maupun kena umpat belelang, kita niatakan rezeki kita itu sebagai tabungan akhirat kita. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Apabila meninggal anak cucu Adam, kita berataan nih, bila sudah meninggal, inqata'a amaluh, kadada lagi kawa mengerjakan amal ibadah. Kada kawa lagi handak menggawi ibadah apa jua pun ketika sudah meninggal dunia. Illa min salasin, kecuali tiga amal itu terus jalan. Nah, ini pembahasannya pas malam ini nih. Nang pertama, sadaqatin jariyah, sadakah jariah. Malam ini Pesantren Asy-Syafi'iyah NU mengajak dan mengetuk hati pian berataan, ibu-ibu maupun bapak-bapak, baik yang berada di area sini maupun yang berada di luar sana, ayo baamal jariah. Tampulu duit ada, tampulu umur ada. Jangan mahadang waris atau anak atau cucu nang memberikan hartanya, manapakahakan harta kita lalu diniatakannya untuk kita. Jangan mahadang. Tampulu kita nang hidup ngini, ayo duit kita nang keluar. Jangan dibunguli dunia. Uyuh kita begawi seharian semalaman, amun habis-habis sagan dunia haja, rugi kita. Jadiakan dunia ini mazra'atul akhirah, tempat untuk behuma yang panennya kaina kita nikmati ketika kita berada di negeri akhirat. Awal-awal negeri akhirat adalah alam kubur. Jadi sadaqah jariyah ini amal yang tidak putus meskipun orangnya sudah meninggal dunia. Pian melihat aja sudah bangunan belum tuntung lagi. Tadi ada panitia sempat bepandir lawan ulun, masih kekurangan dana guru ai kurang lebih 500 juta. Ya kah, Pak? 500 juta. Ayo nang sugih-sugih urang ni kampung apa sini, Ding? Alabio ni kotanya orang nih, kampung sini kampung apa nih? Pandan Sari. Sungai Pandan. Ayo bubuhan Sungai Pandan nang sugih-sugih. Nang umum bubuhan Alabio, nang lebih umum lagi bubuhan Amuntai. Ayo nang sugih-sugih, sisihakan harta untuk sangu pian jua kaina. Sadakah jariah pian jua kaina. Ayo ibu-ibu nang hadir malam ini, nang lebihan bisi amas. Lah, ulun guru ai kada ingat besangu duit, tapi cincin lima pang membawa nah. Tinggal dua buting cincinnya. Wani lah, Bu? Kada wani guru ai, balum beizin lawan laki. Bujur jua, ya kah? WA dulu abahnya, Yang, supaya jadi amal jariah, Yang ai, dua buting cincin ni ulun hadiahkan sagan pembangunan pesantren Asy-Syafi'iyah menambahi. Tampulu. Lah. Jangan kaina simpan tarus, simpan, simpan, simpan sampai kita sorang kada sempat menikmati. Uyuh-uyuh begawi sampai misalnya menuntut ilmu kada sempat lagi, hadir ke majelis taklim, majelis salawat kada sempat lagi. Kanapa? Gara-gara meurusi urusan dunia. Seandainya kita belum sempat hadir ke majelis ilmu, hadir ke majelis salawat, jangan sampai kita kada sempat hadir, harta kita kadada jua hadir. Maksudnya, guru, oke lah kita kada kawa hadir dahulu, duit kita barang hadir. Ni nah, pesantren memerlukan lagi bantuan. Pun. Oh, inggih. Oh ya. Dari yang mana nih, Pak? Apotek Rahmani kah? Oh, nih anu sponsor dulu lah. Ibarat sinetron tuh sponsornya dulu nah. Apotek Rahma, Pasar Alabio, untuk almarhum dan almarhumah Abah Haji Busra bin Haji Hasim bin Tolib, Mama Hajah Arsiah binti Hasbullah bin Haji Hasim bin Haji Abdul Hasan, Mas Ruji bin Haji Muhni, Rusmina binti Bahrani, dan beserta seluruh keluarga, infak sebesar 2 juta rupiah. Terima kasih kami ucapkan, jazakumullah khairal jaza. Ya, adakah lagi apotek-apotek nang lain? Toko bangunan, toko bangunan nang lain, lakasi, lakasi. Ulun hadangi sampai jam 12 nah. Nah, ini bijaksana menggunakan harta. Jangan sampai dibunguli oleh harta. Pian, Bu ai, banyak dibari laki duit misalnya nih, simpani, tabung, tukarakan amas, ya kah? Takumpul duit pulang, tukarakan amas. Takumpul duit, tukarakan amas, sampai misalnya simpanan amas tu 3 kilo di rumah. Magun-magun menyambat jua. Pesantren perlu dana, pian kada heran-heran, nang kaya kada tahu. Padahal misalnya pesantren behigaan rumah, misal, tapi lain buhan sini pang. Ulun yakin jiran-jiran di pesantren ini berataan orangnya pemurah berataan, membantu lawan pesantren berataan. Ini misalnya contoh orang nang jauh, simpan, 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 ya kah? Jaka misalnya dipakai kada jua. Imbah pang napa, Guru? Imbah dilihati simpanan amas tadi, takurihing, tatawa. Itu banar ai, simpan pulang, tutup pulang barangkas amasnya. Dipakai kada, dinafakahakan ke jalan Allah untuk tabungan akhirat kada jua. Sampai umur misalnya, pian nang bisian amas 3 kilo tadi tu, Bu, meninggal, Bu ai. Meninggal, amas 3 kilo simpanan. Ayo, siapa nang mewaris amas pian nang 3 kilo tadi? Sedangkan pian bisian anak kadada. Laki ada masih. Jadi nang mawaris amas pian tu laki pian. Bini bisi meninggalkan waris 3 kilo amas, apa ada laki? Berlarut-larut dalam kesedihan ja laki, kada jadi napa-napa jua. Ya. Cuma nang bini bepasan, ikam abahnya ai bilanya handak kawin, langkahi dulu mayatku. Wah, ya kah? Pas bini mati, dilangkahinya. Ya, nah, mayat nang bini tadi berarti sudah ada izin untuk kawin lagi. Ayo. Nang menanggung hisabnya di akhirat siapa? Di kubur siapa? Pian, Bu ai, nang bisian harta tadi. Sebab waktu hidup belum pian bariakan lagi. Nah, begitulah sama lakian jua tuh. Pian banyak bisian duit. Buhan bos-bos nih, ya kah? Simpan deposito di tabungan. Kada tapikirakan dan kada sempat untuk memberikan sagan amal jariah tadi. Meninggal kita, nang menjadi pertanggungjawaban itu siapa? Kita. Sebab harta tu atas nama kita masih. Bini, laki mati, banyak warisan, napa habar? Biar tuha ja binian, amunnya duit banyak, banyak ai lakian nang anum hakon. Bujur kada? Apalagi bini anum pada sorang. Bah, jar nang bini, aku meninggal apa laki, duit banyak. Ketimbang mencari laki nang kada karuan tampuh. Misalnya nih, hakon lawan pimpinan pondok ujar. Nah, apa habar? Terima ja ya, hai, mun ada nang betawar lawan pian, hai, binian. Ya kah? Nah, pada gunakan duitnya untuk pembangunan pesantren. Nah, bijaksana nang kaitu. Itu gunanya bebinian nang sugih mati laki mencari urang nang bisa mearahkan inya untuk akhirat. Amun mencari nang anum, nang bisa bausaha, bah, kita kada menyalahakan pang, kada menyangka jahat pang, kalu pina banar ai. Diputar-putar-putar, duitnya habis, tinggalakannya apa habar? Amun nang orang bertanggung jawab dengan akhirat, nah, yang duit peninggalan laki pian semalam yang lah, supaya laki pian merasakan jua pahalanya, kita sedekahkan yang ai. Oh, hebat laki nang ada nang kaini, membimbing bini. Mahabisakan, tapi untuk akhirat. Nang laki, bah, beterima kasih banar nang di kubur. Untungnya ikam yang lah beisi laki hanyar nang tahu di agama. Ayo, sadakah jariah itu amalnya terus menerus. Au ilmin yuntafa'u bih, yang kedua, ilmu nang bisa diambil manfaat. Ini pas. Sekolah ini mencetak atau menjadikan generasi-generasi yang islami. Ayo, lengkap sudah amal jariah di antara ke sini. Sagan pembangunan pesantren, pembangunan lokal. Bah, mun kadada lokalnya, kayapa kanakan belajar? Anu guru ai, kita tuh harus apa ngarannya nih, qanaah, merasa cukup, babnya lain. Amun qanaah di pintangan sekolahan handak runtuh atau jabuk, kada usah guru ai kita maubah-ubah, qanaah haja. Cukup kita tarima apa adanya. Busia haratan belajaran rubuh apa habar. Itu kada pas maandak qanaah ngarannya. Kada pas maandak qanaah, ya. Jadi perlu dipahami jua arti qanaah itu apa? Menerima dengan apa yang Allah takdirkan lawan kita tanpa menghilangkan usaha ikhtiar kita. Minta maaf, minta maaf. Misal kita barataan panitia pembangunan, kita mentargetkan, Pak lah, tadi kan 3 malam amun kawa melunasi atau mencukupi sisa dana nang 500 juta. Itu target kita. Kita usahakan adakan lelang, warung amal. Itu usaha ikhtiar ngarannya. Ketika hasil akhir malam Ahad, hitung, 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 total ternyata hanya mencapai, ini bukan sangka jahat lawan Allah Ta'ala, kada lah, ini melajari dulu arti qanaah itu napa gerang. Ternyata hasil akhirnya misalnya 300 juta haja dari target kita 500 juta. Nah, apabila hati kita sangkal, kadada qanaah di diri kita, kadada syukur di diri kita. Tapi usaha jalan sudah. Ketika target tercapai, alhamdulillah, kahandak kita diiringi, di-ACC bahasa kita oleh Allah Ta'ala. Unda akuri ja Tuhan. Alhamdulillah jua kita. Harapan kita lebih daripada 500 juta selama 3 malam ini. Amin. 1 miliar kah kita mentargetakan, mendoakan supaya belebih, nyaman kena, napa kada dipikirakan pulang pembangunan nih, mun duitnya ada bedahulu baandak nyaman. Ya. Jadi usaha ikhtiar tetap jalan. Nah, hasil akhir itu kawa kada kita menerima, itu nang ngaran qanaah. Bukan qanaah itu bediam haja, biar ai kelas nang kaini. Ujar ayahanda tadi kurang lebih 70 tahun kah sudah ya pondok kita kan? Mun 70 tahun bangunan, jangankan bangunan, manusia gin. Kaya apa? Minta maaf ulun kada mahapak nang tuha-tuha lah. Bini umur 70 lawan bini umur 17 tahun. Ayo, lakian, milih mana? Pian misalnya nah, jar mama, kuitan pian, nak, pilih nah, tu ada bebinian, abah uma memilihkan ikam, nang saikung umur 17, bungas nak ai, nang saikung umur 70 tahun. Milih mana? Hah? Kada wani bapandir nih, ada bini malu di sini lo. Bahasanya secara manusiawi kita memilih nang anum. Kaya itu jua lokal amun nang perlu pembaharuan. Perlu misalnya ja ayahanda tadi ditinggi guru ai jar. Nak ai jar sidin supaya aman dari calap atau banjir. Nah, memang dari lokal nang tadahulu mun semeter lebih lah taangkatnya lah. Nah, jangka panjang ke depan kita memikirkan supaya napa anak cucu kita nyaman menuntut ilmu. Ya, mun lokalnya nyaman, mun nang lokalnya tadi misalnya jabuk, hari hujan pina labat hibak banyu titikan, kaya apa anak nyaman belajar. Amun lokalnya nyaman, ya kah, anak-anak tu nyaman belajar, khusyuk jaka bahasa urang tu nah, konsentrasi kawa inya. Kada gair nih, kada mana memikirakan kalau pina hujan basah buku, kalau pina runtuh atap segala macam. Nah, oleh sebab itu nang tuha-tuha di sini memikirakan kayapa supaya anak cucu nang akan datang generasi ini nyaman menuntut ilmu. Ayo, amal jariah kita beisian anak cucu nang inya mengerti ilmu agama, oh ini mahal banar investasi akhirat kita. Jaka bahasa tu lah misalnya seorang meninggal, nang jadi imam anak sanggup, mangapani, memandiakan, jadi imam, manalakinakan pulang anak seorang sanggup, ayo, kada himung lah kuitan. Kena pulang memimpin tahlil, kawa pulangnya sanggup jua. Kenapa? Investasi kita, kita mendidik inya ilmu agama mulai lagi halus. Ya, yang terakhir dari hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi, "Au waladin shalih yad'u lah," atau kita bisian anak yang soleh yang mendoakan senantiasa kepada ibu bapaknya yang sudah meninggal, maka ini amal yang terus-terusan mengalir. Amal jariah, kemudian ilmu nang diambil manfaat. Orang tu belajar ilmu, kanakan sekolah di pondok pesantren, tamat kawa maajar inya. Nah, itu investasi lawan kuitannya, investasi lawan paguruannya. Guru-guru kita nih dapat terus kiriman pahala, barakat kita meneruskan risalah dakwah dan pengajaran agama nang sidin ajarakan lawan kita. Guru-guru nang malajari Al-Quran, oh, luar biasa, banyak banar pahala sidin, amal jariah sidin. Nah, kada kawa menjadi guru agama, kada kawa menjadi guru pesantren amun kada beilmu agama. Amun kada sekolah, yang di sekolah itu dilajarakan ilmu pendidikan agama. Jadi ini kesempatan kita, kesempatan yang Allah bukakan lawan masyarakat di sini, lakasi tampulu ada jalan untuk beisian tabungan akhirat, amal jariah kita. Dan perlu diingatakan sesuai hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma naqasat sadaqatun min malin." Sedekah itu tidak mengurangi harta yang ada. Bujur jua kah, guru? Kada paham ulun nah. Ulun bisian duit di dompet, guru ai, 100.000. Ulun sadakahkan, ulun belanja di warung amal tadi 50.000. Sisa 50.000. Di mana, guru, kada bekurangnya? Nah, ini urang kada paham. Inya memaham arti kada bekurang tu duit tatap. Bukan itu. Secara zahir memang duit kita yang kita napakahkan bekurang, tetapi hakikatnya justru ini yang menambah keberkahan lawan harta kita yang ada. Harta yang kita infakkan. Pian bisian duit misalnya 10 juta. 100.000 yang pian infakkan di jalan Allah, baik itu membantu pondok pesantren dan lain sebagainya, nang 100.000 itu nang membentengi duit nang sisa dari 10 juta tadi supaya kada habis nang kada kakaruan. Jadi terarah penggunaan harta itu kepada hal-hal nang Allah ridhoi. Jadi yakinakan, semakin banyak yang kita infakkan, yang semakin banyak kita sedekahkan, semakin menambah keberkahan harta kita. Dan orang yang bersifat pemurah ini Allah Ta'ala sayang. Terakhir, mun kelawasan ceramah kena ja ayahanda tadi, kalau kada sawat belelang nak ai bulikan jemaah. Lain maulid, lain Isra Mi'raj. Inti acara itu japa tausiah, ini belelang, ya kah? Terakhir, ada kisah, ini kisah bujur, bukan mahalabio lain. Ini kisahnya membanjar. Di zaman Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam, ada seorang suami istri, sepasang suami istri yang hidup dalam kemiskinan. Nah, kemudian si istri ini bepadah lawan nang laki, "Oh yang, jaka pang pian ini nah minta doakan lawan Nabi Musa supaya kita ini hidup nyaman, sugih lah bahasa kita." Kan pian tahu Nabi Musa tu termasuk daripada nabi yang rancak mukalamah. Makanya digelar dengan gelar Kalimullah, Nabi Musa alaihissalatu wassalam tu. Minta pang doakan lawan sidin supaya sidin minta doakan lawan Allah Ta'ala kita ni hidup sugih. Nah, kemudian nang laki menghadap Nabi Musa, "Wahai Nabiullah Musa, ulun minta doakan lawan pian nah, tolong pandiriakan bahasa kita Allah Ta'ala, bahasa kita nih. Doakan mudahan kami ni sugih." Nah, dilihat Nabi Musa nang dua laki bini memang orang-orang taat, artinya paibadah tuh. Aja, jar Nabi Musa, aku kena mendoakan Allah Ta'ala supaya ikam bedua ni menjadi orang nang sugih. Ringkas cerita, ketika Nabiullah Musa munajat lawan Allah Ta'ala dan maingatakan permintaan nang dua laki bini tadi, maka Nabi Musa meminta, "Ya Allah, hamba pian si anu tu nah lawan bininya handak minta sugih." Jadi jar Allah Ta'ala, "Wahai Nabi Musa, wahai Nabi Musa, oh Musa, aku maakuri haja memberikan kesugihan lawan nang bedua ngitu, nang dua laki bini, cuma Nabi Musa ai setahun aja batasnya. Aku memberikan kekayaan lawan nang bedua tu setahun aja, wahai Musa." "Inggih, ya Rabb, ulun sampaiakan lawan nang bedua laki bini tadi." Ketika tuntung munajat, Nabi Musa memanggil nang dua laki bini tadi, "Wahai Pulan bin si Pulan dan Pulanah binti Pulan, Allah maijabah kehendak ikam berdua bahwa Allah akan memberikan kekayaan lawan ikam, cuma setahun aja sugihnya." Jar nang bedua laki bini ni, "Paribasa jangan setahun, saminggu gin kami akur aja, asal terasai sugih." Nah, ringkas cerita, Allah berikan kesugihan kepada nang dua laki bini ini tadi, ya. Banser, minta maaf ulun beduduk lah. Ulun tekajut-kajut tadi naikan buhan sidin bedua. Kira handak beselfie kah jar ulun ngini. Oh, kalinya anu ajudan ya, ajudan. Model kayak presiden jua ya kalau didampingi buhan anu TNI Polri deh modelnya. Nah, jadi sugih bedua laki bini tadi, kemudian nang dua laki bini tadi pulang, ujar nang bini, "Oh abahnya, kita ni Allah berikan kesugihan, tampulu sugih ni nah. Ayo kita gunakan untuk maslahat umat. Jangan kita aja nang menikmati, ayo kena kita olah pintu rumah kita ni tujuh lawangnya, masing-masing lawang itu menghadap ke tanah, ke jalan. Jadi bila ada orang musafir nang singgah, kita beri makan gratis. Ini kita mensyukuri nikmat sugih nang Allah bari. Bila ada tetangga kita nang miskin, kita bantu. Bila ada nang minta hutangi, kada usah dihutangi, langsung bariakan. Wah, ayo. Ringkas cerita, begitu kehidupan dua laki bini setelah Allah berikan kesugihan tadi, habis nah dibagi-bagi. Nang miskin dibantu, orang musafir dijamu makan. Jaka bahasa wahini real apa, apa nang rel apa tempat, rel apa, area, rest area. Nah, rest area makan gratis, kada mahadang haul, setiap hari. Hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, sampai setahun, 2 tahun. Nah, jar Nabi Musa, kanapa ini? Maka Allah mewahyukan semalam, setahun haja jatahnya sugih. Ini limpat 2 tahun sudah kada hilang kesugihannya. Penasaran Nabi Musa. Nah, ini ilmu lawan kita berataan. Munajat Nabi Musa, "Ya Rabb, semalam tu rasanya ujar pian nih, setahun aja diberikan jatah sugih. Ini 2 tahun limpat sudah. Kadada ampih sugihnya. Kenapa ya Rabb?" Jadi Allah Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Musa, "Wahai Musa, tu hambaku tu nah, aku membukakan satu pintu rezeki lawan inya, kubari jatah setahun, ternyata inya membuka tujuh pintu rezeki sagan hamba-hambaku nang lain." Jaka bahasa kita, supan aku Musa ai maampihi kesugihan inya. Amun inya pemurah dua laki bini tadi, lalu aku ampihi sugih inya, supan aku Sa ai. Sedangkan aku pemurah, suka orang nang pemurah. Nah, ini berkaitan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi, "Ma naqasat sadaqatun min malin." Tidak akan berkurang barakah sadakah itu dari harta orang nang bersadakah. Jadi mudah-mudahan sedikit daripada tausiah pada malam ini, nang intinya mudah-mudahan pian barataan tergerak hati maupun yang hadir di sini atau yang menonton streaming dari khidmah dakwah, Mudah-mudahan orang-orang sugih maupun orang-orang, pokoknya siapakah, sugih kah kada kah, mudah-mudahan terbuka hati untuk membantu pembangunan pesantren Asy-Syafi'iyah NU di kampung apa tadi, Sungai Pandan. Sungai Pandan Hilir Alabio ini. Bila kada kawa menjulung duitnya malam ini, kami hadangi sampai akhir tahun. Hubungi panitia kena, ada ja kena tertulis di sini nah, kira-kira. Nah, mudah-mudahan kita berataan kawa maamalakan daripada sifat pemurah ini. Nah, terakhir ini nanti surban atau ridha ulun ini ulun lelang jua, mudah-mudahan ada nang berminat dan 100% untuk pembangunan pesantren ini. Jadi ulun kada minta dari hasil lelang ini. Ulun belum kawa menyumbang duit, menyumbang surban barang. Itu nah. Nah, mudahan ada nang berminat kena. Oh, nggih, minta rela. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Biniyati qabul, biniyati syifa. Wa ala man bihi syai'un. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik wa binuri ma'rifatik, kama nawwartal arda binuri syamsik abadan abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Ya maulana ya mujib ya hadiran la yagib, tawassalna ilaika bil habib, taqdi hajatina wal muslimina qarib. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.